Amas juwita. Siang dan malam diriku bagus dilanda duka. Yai, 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 yai. Kapankah jua diriku kini amasai dapat berjumpa, dapat berjumpa tiada kurang takanan hati buntung ai. Ayawan nande ayawan maka malupa yai. Nandin nande ayawan nande yai. Aduh. Alah dia berapa dikersani. Jajari jajari. Lalu rupanya menurut di dalam ceritanya. Lalu rupanya pada hari ini, ini tukang dalang menyambung cerita atau dengan kata lain mempersembahkan sebuah cerita dengan judul Manuai Kasih dari Titisan Air Mata. Jadi malam ini kita sambung pulang cerita. Jadi kami malam ini rakaman pulang, betamuan pulang kita malam ini lawan ulun han. Jadi malam ini kita menyambung kisah aja lagi sudah. Jadi malam ini rakaman episode yang ketujuh pulang kami malam ini rakaman han. Jadi malam ini langsung aja kita. Kada banyak cerita pamandiran lagi. Mengingat waktu sudah tinggi malam. Jadi kita langsung melanjutakan cerita. Menggelar ini sebuah cerita dengan judul Manuai Kasih dari Titisan Air Mata. Jadi menurut di dalam ceritanya, lalu di sini rupanya tercerita ini keberadaan Lurah Semar itu membawa nang bengaran Bangbang Adis Ransi Winana Dharma, membawa meninggalakan ke negara, dan meninggalakan negara Pandawa. Karena di dalam di negara Pandawa ini kada diterima keadaannya oleh ini Arjuna. Lalu dibawa oleh Lurah Samar di bajalan meninggalakan negara Pandawa. Lalu setelah itu ini sampai jua batamu lawan Prabu Dharma Kasuma di situ. Lalu dibari Dharma Kasuma ini ajimat ini milik Prabu Dharma Kasuma nang bangaran Leang Kalamisada. Jadi di situ setelah menerima itu hilang Prabu Dharma Kasuma. Lalu di situ berbicara Lurah Samar bersama putra-putranya di hutan Alas Bandawasa, di hutan Mulatani Sabak Samanan. Iya dah. Bunga aja napa lakon tatawa badahulu. Eh, bapa ni ada-ada aja. Eh, Nalagaring. Oh, Nalagaring. Yah, bapa. Hah, aku Nalagaring ai. Malam ini batamuan pulang kita anak ai. Bapa ai, han kada karasan batamuan pulang. Saminggu pulang bapa ai. Iya anak ai han. Nang ngaran waktu tu Nalagaring ai. Kada karasan anak ai saminggu pulang. Parasaanku bapa ai lah, waktu wahini ni sasar bacapat. Sabulan, sahari kada karasan, malam arinya bapa ai. Mitu saminggu kada karasan, saminggu, sabulan, satahun, ini tahun 2021 hudah bapa ai. Pabila jua bapa? Eh, pabila jua anak lah? Pabila jua bapa ni mambiniakan aku? Hah, Ai sabar ai dahulu anak ai. Nah, ngaran kita keadaan nang kaini lagi nih, kakaina haja handak babini tu kaina dahulu. Kaina, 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 kaina bibinian habis. Heh, cakada bahabisan bibinian lagi nih ada jua. Bapa ni kada pemahaman jua. Lihat nah. Aku mulai lagi, mulai lahir sampai ini nah, sampai barambut dua, kurang lebih 54 tahun tak pernah merasakan belaian seorang wanita. Nah garing, nah garing. Bapa, bapa, hidupku terasa hampa. Heh, ayuhan lagi ni sabar ai dahulu anak ai. Sabar, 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 mulai babahari sudah. Ainya kadada jua manusia tu bajuduh lawan tunggul anak ai. Kira-kira aku mamunggai sako. Heh, nah garing, nah garing. Bapa, bapa. Aku nang kani bapa ya samunya munyak jua sudah. Ih, munyak nah garing. Aku asa munyak jua sudah. Paimbahannya kaini aku munyak-munyak kaini aku balagi hakun babini hakun. Hei, iya, iya, nah garing bungul jua nah kakaitu nih iya lah kan. Eh, bapa ni nang kita ni jaka ti bapa ni paham lawan anak buah. Artinya anak buah ni sudah ganal, sudah bahuban, sudah kan, kada ganal lagi bahuban. Masa puber nang kalima sudah kira-kira. Kaya aduh lagi tahu jua sakalinya bahasa-bahasa nang jaka ti bini kada paham-paham ja lagi ni anak ni ganal sudah. Maka beberapa kali jua aku singgung sudah tapi kada paham jua. Jaku biniakan kambing bapa, jaku jual aku, jaku. Kada paham jua. Artinya jaku biniakan aku jual kambing. Ah, tu kada paham jua. Eh, inya balum lagi anaknya balum sampai waktu jadi bapa handak mambibiniakan ikam. Sadangkan kuitan gin kaini keadaan. Yah, bapa. Nih kita nih di hutan lagi nih bagian ini kita satumat-tumat lagi kita bajalan ai balabuh anak ai. Ini ya, ya, bang, bang, adi seransi wineda dharma. Paman ai. Sampian di sini nah kami mandi-mandi dulu santai-santai kami kan. Ya, apa-apa aja sampian paman. Silahkan sampian baistirahat malapas lelah paman. Eh, bujur pun ayu. Nah, nah lagi ringai lah. Nah, ni anak ai kita ni apa ngarannya bajalan ni kada tahu tujuan anak ai nang ka mana, nang ka mana, kada tahu lagi. Ngaran kita ni diusir dari nagara Pandawa anak ai. Aku asa kasihan lawan inya nang gara-gara nang kakanakan ni handak kada maumpati. Ini anak Arjuna bujur anak ai. Ya, iya bapa ai. Apalagi sawat Raden Dharma Kasuma tadi datang sudahan. Nyata ai bapa ai aku percaya 100% beliau, beliau ni tu. Dharma Kasuma tu urang nang bujur-bujur sigi pangatahuan bapa ai. Urang nang kuat ilmunya tu. Masalah kabatinan tu kuat. Iya bujur lagi Raden Dharma Kasuma dasar kuat nagari urang tu dasar urang beilmu bujur-bujur anak ai. Maka nang bilanya urang beilmu lawan beadab nagari urang tu. Kabanyakan lagi ilmunya haja nang wahini ni adabnya kadada. Ikam nah lagi biar nang beilmu tinggi, kalaunya adab kadada lagi ai. Makanya lebih beadab lawan ilmu lagi ai. Ha, beilmu lawan beadab lagi itu parlu. Karena urang-urang nah bilanya katika tadahulu belum pelajar katinggian melajari beilmu nah lagi ai. Adabnya kadada, nya sedikit menyalahkan lawan urang nah lagi ai. Bila sedikit urang disambati kada baakhlak, sedikit menyalahkan urang. Padahal nah lagi nang ngaran manusia tu nya kadada ham nang bujurnya anak ai salah barataan. Artinya nang ngaran manusia ni kadada nang sampurnanya. Aku lagi beberapa ikung kawan anak ai heh. Wahininya pintar-pintar barataan anak ai. Masalah adab ni lagi ni parlu banar ikam. Biar ikam beilmu tinggi lagi ni mun adab ikam kada ditanamakan. Adab itu lagi ni iyanya jua ilmu beserta adab anak ai. Jangan malalu ilmu haja adab kada dikaji lagi ni iya nang menyalahkan urang tarus. Bila sadidikit lagi ni urang salah gawian urang. Padahalnya di urang tu ada anunya jua, kita tu jangan menyalahakan urang tarus. Ini kada sadidikit manusia kada baakhlak ujar disambat. Sadidikit urang, bah ini kada baakhlak ujar. Iya garang. Ada aku handak batakun, nang bahalak tu kayapa di Indo? Bujur baba. Ha, jadi pasanku Nalagaring lawan ikam Nalagaring ai lah, atau ikam babini, ikam baanak kaina. Anak tu Nalagaring ai mulai halus dilajari baadab dulu anak ai. Ha, hanyar dilajari ilmu kaina Nalagaring ai. Bagus ilmu bagus Nalagaring ai, dilajari ilmu baadab Nalagaring ai. Jadi inya baadab tu inya kaina mahormati lawan urang Nalagaring ai. Ada ni handak minta hormati lawan urang, tapi saurang kada mahormati lawan urang ni apa jua. Bujur bapa. Tapi Raden Darma Kasuma ni aku paling bangga Nalagaring ai han. Sidin Raden Darma Kasuma ni urang beuh mau dikisahkan. Cuma urang tu maumpati ka urang Nalagaring ai. Takawan kakanakan, bila kakanakan bakalikir, umpat jua bakalikir. Kaina bila sampai waktunya sumbahyangan digamati leh Raden Darma Kasuma. Sadang lo jar Darma Kasuma, kita baistirahat dulu, kita sumbahyangan jar han. Han itu nah urang bujur-bujur baadab Nalagaring ai. Ini kada bapandir kasar-kasar jua. Ikam handak masuk naraka aja. Ikam ini-ini aja. Heh, nang kaya saurang lagi ampun naraka. Inya Nalagaring ai lah. Nang ngaran adab kadada ni anak ai. Inya marasa pintar Nalagaring, marasa bisa, itu nah iyanya Nalagaring ai. Jadi inya kadada randah hati lawan urang tu kadada anak ai. Sadidikitnya urang disambatinya masuk naraka lah. Mun ikam kaini ja haram gawian ja masuk naraka ja. Nang kaya saurang lagi nang ampun naraka. Inya Nalagaring ai, ngalih ai nang ngaran wahini ni anak ai. Cuma aku kada basasambatan siapa-siapa pang Nalagaring ai lah. Aku nang ini cuma sakadar mamasan lingkung anu Nalagaring ai. Kabanyakannya Nalagaring ai. Kaya itu pang wahini anak ai. Sama, nah jadi ikam nah lagi babini kena baanak kan. Ikam lajari adab bujur-bujur anak lagi kayapa mahormati lawan nang tuha, kayapa mahormati lawan nang anum. Ini kada kadang-kadang nang anum nang tuha handak minta hormati lawan kakanakan. Tapi saurang gawian kada manyuntuhakan lawan kakanakan. Hakun dikumandu diperbudak diulu-ulu ulih kakanakan. Tapi handak minta hormati. Urang Nalagaring ai apabila handak tu minta hormati lawan urang. Saurang ni harus hormat jua Nalagaring ai lawan urang. Jangan handak minta hormati haja, tapi saurang kada manyayangi lawan urang. Makanya Nalagaring ai kita tu harus saling manyayangi. Nang tuha manyayangi lawan kakanakan. Kakanakan mahormati lawan nang anum. Ha, itu lagi bilanya kaitu tu lagi diterapakan. Jamin Nalagaring kayapa haja dunia kada kacau Nalagaring ai. Tapi nang ngaran babalik Nalagaring kadang-kadang nang tuhanya handak minta hormati, tapi nang tuhanya kada manyayangi lawan kakanakan Nalagaring ai. Bujur bapa lah. Ha, jadi nitu Nalagaring parlu banar ditanamakan adab Nalagaring ai. Nang ngaran kita sudah baadab Nalagaring ai, beuh. Ada dikisah kaya Raden Darma Kasuma tu Nalagaring ai. Darma nya bilanya urang tu Nalagaring ai. Mau beanu dalam artian tu kita bila kita handak bakawan ni Nalagaring ai. Jangan kahandak kita haja nang disurung. Nya ngaran kawan ni Nalagaring ai banyak ai manusia kadanya sama pang barataan anak ai. Makanya jar kita bahari tu Nalagaring ai, jar urang paribasa urang bahari tu. Bila kasana kamari tu jangan mambawa gantang. Jangan mambawa gantang saurang haja nang dikasak. Bila urang ka Gambut batukar barih lawan balik saurang bawa balik jua. Itu pang pasan arwah abah kai Dalang Ronde bahari anak ai. Bujur bapa. Ha, jadi Nalagaring ai bujur jar sidin tu anak ai. Aku saurang marasakan Nalagaring ai. Nah, ujar arwah kai Dalang Ronde tu sabujur anak ai. Nya ngaran kalau kita bakawan tu Nalagaring ai lah. Bilanya ayu Nalagaring ai kita bakawan urang pandir pamainan. Umpat jua kita pandir pamainan. Begitu pulang takawan kita urang pandir agama, urang sumbahyang. Ayu aja kita umpat sumbahyang jua, urang sumbahyang umpat jua sumbahyang. Biar kita kada bisa jua. Umpati ha jua. Ha, jadi kita bilanya bakawan urang nang tukang dagang, kita jangan kada kawa nang disurung tu masalah agama, rukun marukun, jangan disurung ka situ Nalagaring ai. Umpat jua kita pandir masalah dagang, biar kada padagang ha saurang. Ah, mun kaya itu lagi ikam kamana haja lagi ikam dikawani urang. Tapi apabilinya ikam mambawa kahandak ikam saurang haja, ah, sakit ikam pacangan lagi, kada dikawani urang, habis ai sudah. Kadang-kadang urang nang lagi ringai pandir masalah dagang, saurang rukun nang disurung, agama nang disurung. Napa nih? Agama tu bagus tu lagi ringai. Kalau handak mamadahi urang, misalnya itu secara lain lagi ringai, cara pandir, cara baik-baik. Jangan limbak-limbak kada kakaruan manyambat urang. Sadidikit haram urang disambat. Ada saurang handak baiknya lagi. Padahal nang ngaran manusia ni kadada nang sampuranya ham, kadada nang sampurnanya ham, pasti ada kasalahan. Baik nang sangaja maupun kada disangaja. Ha, itu nang lagi ringai. Bujur, Bapak. Nah, Bapak ni pina layau bapandir nih. Bapak ni kira-kira mantuk apa Bapak ni? Kadanya nang lagi ringai, aku pina lain malam ini lagi ringai nah. Samangatku ni lagi ringai makin batambah nah lagi ringai malam ini, badaha jua nih. Campala nyaman ditinjak nang lagi ringai nah. Nyaman haja, Bapak ai. Ayo, Bapak, kita langsung aja, Bapak, ka pabicaraan haja pulang. Layau pandir bini Bapak ni bakakatan gini nih. Kada lagi aku tu kada, apa, kada lagi sakadar manyampaiakan, anak ai. Lawan ikam, Bagung, Jambalita. Kalau ikam manurut, tasarah, anak ai. Kalau kada manurut, ya ikam jua nang mananggungi akibatnya kaina lagi ringai. Jadi pasanku lagi, bila ikam handak bakawan, handak banyak kawan di sana ka sana kamari, ikam banyak kawan. Jangan kahandak ikam haja nang disurung. Jangan di ikam haja nang disurung. Nya urang tu kada sama lagi ringai, ada nang ini, ada nang ini. Ayo ja kita umpati jua di situ. Nah, di situ lagi ringai ikam. Taman nang baik-baiknya, nang positifnya haja pang lagi ringai lah, jangan nang anu-anunya tuh. Ai, ai, Bapak, aku bisa ja pang nya mangira-ngira. Kalau ai kana diumpati nang kada baiknya jua, jangan jua, anak ai. Pada iman bagamat kalau umpama ada urang salah, salah nang kada sesuai tuh, nang manyimpang tuh, anak ai. Jangan dihakimi secara, dalam artian tuh jangan kakahandak saurang tuh. Padahi cara bujur-bujur lagi, gamatin lagi ringnya urang tuh, banyak kita bapandir baik, bagamat, urang tuh manurut haja lagi ringai. Tapi kalau kita bapandir secara kasar, tampilingnya percaya haja ikam, anak ai. Bujur, Bapak. Nah, ayo kita batarus lagi nah lagi ringai. Pina layau banar pandir aku malam ini, anak ai, nah. Aku pina siang tadi mulai pina rasa layau sudah. Ai, ai, ha, Bapak ai. Nah, jadi, ai, Abang Bang Alis Ransi Winaya Dharma. Paman. Ayo kita barangkat ai pulang pun, han. Kita tarusakan parjalanan pulang. Ulun hudah jua baistirahatan. Minum kopi hudah. Minum Extra Joss balum lagi. Handak manukar tadi kosong di warung, Extra Joss kadada aja. Ulun ni minum Extra Joss pang jar kan. Ayo, ayo ha, Bapak ai, laju-laju ya, pandir haja pulang, Bapak ni boleh tamulai layau banar pandir. Bagong, oh, Nanang, ada jua. Ha, ayo kamari, anak ai, kita berangkat pulang, anak ai. Truk, ya saya, Om. Heh, ini hingga Om mangia kuitan. Kalau Om tu paman, truk ai. Ya, sorry-sorry saja ya. Ayo kita berangkat, anak. Ya kada usah babanyak anu lagi, lagi ini waktu parak anu udah, anak ai, ari sasar malam. Awak sasar dingin, anak ai. Jadi rupanya manurut di dalam ceritanya, lalu rupanya ini Lurah Samar bajalan kada berhenti. Ini berangkat itu meninggalkan hutan Mulatani Sabak Samunan. Lalu di situ kada diceritakan parjalanan Lurah Samar, tacarita keadaan urang di bawah pohon Kastubawati. Urang nang dihukum di pohon Kastubawati. Siapa jenang sira? Siapa itu ngarannya? Ialah nang bangaran Pandu Diwanata. Jadi di sini tacarita keadaan Pandu Diwanata di bawah pohon Kastubawati. Wah, umayat macam ini pang nasibku. Malang nasib Pandu Diwanata. Umai lihat kada kusangka pang macam ini. Barapa tahun sudah aku lihat manyandang hukuman. Hukuman nang kaya ini lihat. Tapi nang ngaran sudah jalan aku jalani, aku jua pang nang salah. Jadi sampai aku dihukum di bawah pohon kayu kastubawati. Dahulu pang lagi aku masih gagah, pacar urang ku ambil mun aku handak. Anak urang anakku, pacar urang pacarku. Han, lihat sudah keadaan kaya ini, lihat aku kada baapa-apa lagi. Salahku jua pang dahulu. Tapi lih apa ya, tapi ayulah apa boleh buat. Nang ngaran ini sudah nasibku, aku jua pang nang salah. Mau kada mau ku jalani sekarang. Umai, lihat macam ini keadaanku sudah. Coba lihat, jakanya kada gugur daun, aku barangkali kada makan. Jakanya kada titik tuh ambun, barangkali aku kada minum. Bila daras hujan, hanyar aku mandi. Inilah pandaritaan Pandu Dewanata sekarang, lihat. Cuma aku kada papa. Masalah dihukum, dihukum ni kada papa aku. Nang ngaran aku nang salah, wajar dihukum. Cuma nang maulah aku sakit hati nih, nang maulah aku kaciwa nih, kaluargaku saikung-ikung kada manjanguk lawan aku. Kakawananku damintu jua. Dahulu waktu aku bigas, waktu aku baduit, waktu aku nyaman, kakawanan banyak datangan lawan aku, banyak datangan lawan Pandu. Tapi lihat sasudah keadaan macam ini, saikung-ikung kadada nang datang lagi. Kamana kakawananku barataan? Lagi aku gagah, aku waktu bigas maka lihat di Pal Anam tu bilanya aku turun, beuh, lambat turun haja aku, banyak nang mangarawa. Tapi wahini kakawananku saikung-ikung kada datang. Kaluargaku ya kadada jua nang datang. Aku termasuk tabal jua pang bawarga, termasuk banyak bawarga negara Ukir Taru. Tapi sampai wahini kada datang. Anakku kadada jua malihati aku. Kalu pang jaka tidak ingat lawan aku, tapi wajar lah. Nang ngaran anakku mungkin inya kada ingat lagi lawan aku. Aku kan anak ada lima urang, ada Yudistira, Radin Puntadewa, ada jua Radin Margana. Tapi nang waktunya dahulu tu, waktu kala aku tinggalakan halus-halus pang lagi anakku. Jadi wajar inya kada gaganangan lawan aku. Wajar kada mancari lawan aku. Tapi lihat ka kaluargaku nang lain-lain nih, nang begana, nang nah samar nih, lihat kadada jua manjanguk lawan aku. Padahal lihat aku lawan samar ini bahari tuh kanyang bakawan sudah. Sama-sama sakit kami lawan samar bahari. Paribasanya ruku sabilah baganti maisap. An, pisang sapanggal saurang paribasa kami makan lawan samar sabaranakan. Tapi lihat sasudah aku keadaan macam ini, samar kadada manyanguk jua lawan aku. Jangankan samar, anak-anak samar ni kadada jua manjanguk-janguk lawan aku. Umai, lihat nasibku, kada manyangka pang aku macam ini. Balihat kayapakah jua nasib Dewi Kunti, kayapakah jua nasib biniku Dewi Kunti, anakku kayapa jua nasib anakku, lihat. Jakanya kawa tu aku ni bibas satumat barang, sahari barang, asal aku tulus batamuan lawan kaluargaku, asal aku tulus batamuan lawan juriatku. Tapi lihat, nang ngaran hukuman ni, rantai ni kada gampang-gampang, kada kawa diputus-putus rantai ni, panas, lihat. Untung aku kawa manahani. Nang ngaran aku dahulu tu urang dicaya panginir dewa pang jua. Urang tamasuk urang jagau pang bahari jua han. Pokoknya di seluruh alam pewayangan bahari tu kadada nang kada tahu lawan Pandu. Bilanya ada tu urang bakalahi bahari Pandu nang tahabar. Tapi lihat keadaan sudah macam ini. Aku lihat, umai nasibku. Kada manyangka aku lihat. Kanapa maka nasibku macam ini? Lagian salahku jua pang samalam. Kada manaati larangan-larangan Nang Maha Kuasa. Maninggalakan larangan Nang Maha Kuasa aku. Mengerjakan larangan Maha Kuasa, meninggalakan perintahnya aku lihat. Ini am akibatnya hukumannya terhadap Pandu. Sekarang aku menyesal, aku tobat sudah. Aku andai kata toh wahini bibas, kaina suatu saat aku dibibasakan dari hukuman, dipacul ikatanku. Aku kada mau berbuat lagi nang kada baik. Aku handak tobat, aku belajar kada belajar masalah rukun marukun jua kaina han. Tapi lihat apa boleh buat. Tapi itu hanya mungkin hayalanku haja. Asa kada mungkin ja pang kira-kira aku bibas. Nang ngaran talalu banyak pang dulu ku hukumanku, talalu barat pang sabujurnya. Jadi sampai aku dihukum macam ini. Tapi ayolah, mungkin ini sudah jalannya. Ini sudah nasib Pandu Dewanata. Cuma aku nang maulah aku sakit hati lihat. Kanapa maka kaluargaku saikung-ikung kadada bacanguk? Saikung kadada kaluargaku bacanguk lihat. Anak kadada bajanguk. Kalu pang kira-kira ingat lawan kuitan, kayapa nasibku kada ingat kada bajanguk jua. Samar lihat, aku nang bingung kamana Samar. Hidup haja kah kira-kira Samar ni? Atau mana kah Samar madam? Tapi lihat, mai, macam ini aku kada manyandang. Jaka tuh nang lain daripada aku kira-kira kada kawa pang manyandang hukuman nang kaya ini. Umpama jua tuh jakanya bisa tuh dicabut nyawa marang badan, mungkin aku minta dicabut nyawa aja sudah. Aku kada sanggup lagi manyandang hukuman macam ini. Hampir aku kada sanggup lagi. Umai lihat, mana sudah dihukum macam ini, aku kawan kaluarga pulang kada nang datang. Kasian, kasian nasib Pandu. Jadi rupanya manurut dalam ceritanya. Lalu rupanya di situ Pandu sambil di bawah kayu kasugawati manangis ujar kita Pandu. Ujar Pandu, umai nasibku macam ini. Kaluarga jar Pandu kadada bajanguk saikung-ikung. Lalu di situ Pandu manangis kada berhenti. Mangalir air mata ujar kita. Lalu di situ tacarita keadaan Lurah Samar bajalan bersama-sama rombongan itu sampai di sisi dekat pohon, bawah pohon Kastubawati. Nalagaring, kita ni sampai di mana, nak? Kada tahu jua, Bapa ai nah, ari pina mangadap. Ya am, Nalagaring ai nah. Sampai di mana kita ni, nak, bajalan, nak ai nah? Ngaran ari malam kadap, nak ai. Kada tahu am di mana nah. Ka ini Nalagaring ai. Umai Nalagaring, kita ni busi ada nang apa lagi nang ngaran di hutanan ni kita ngalih ai. Iya am, Bapa ai, maka di hutanan ni banyak banar, Bapa ai, maraga satua. Banyak banar maraga minjangan, kijang, macam-macam ai, harimau, macan, cacing. Heh, Nalagaring macam-macam haja nang kaya itu disambat. Aku, Bapa ai lah, asa gair-gair haja pang nang ngaran di hutanan ini. Busi ada apa kah, ada raksasa kah lakonnya tuh, atau ada biawak, biawak kah? Ada raksasa, Bapa ai, lakonnya. Pok, datang raksasa, Bapa ai. Dimakannya lakonnya kita. Aku mana saikung haja dimakannya, kurang labih. Jaka bapa lakon dimakannya, asa sanang jua aku hati. Oh, bungul lagi handak mati kuitan lah. Lakonnya bapa kaya dimakannya. Soalnya kan kalau dimakannya barataan, kada kawa lagi bahabar. Nah, jadi baik saikung nang lain dimakannya, aku bakada. Heh, Nalagaring bungul aja Nalagaring nih. Ayah, Bapa ai. Tapi, Bapa ai lah, bisanya bapa dimakannya batis, tinggal batis sabalah lagi. Eh, Nalagaring bungul banar nang kaya itu maka dihayalakan. Jauhkan bala anak ai nang kaya itu. Nah, Bapa. Jadi kita nih, Bapa, kita nih Nalagaring ai kada tahu sampai di mana anak ai nah. Bagong, oh Nanang, istirahat dah kita, Nanang. Jangan tarus aja kita, anak ai, jangan beristirahat lagi. Ngaran ini aku asa ingat pang Nalagaring, cuma di mana aku ni kada tahu ngarannya, anak ai. Ya am, Bapa ai nah, kita bajalan pulang lah, Bapa. Bajalan tarus kita, anak ai. Kada bangalan. Ayah, Bapa ai, kada kawa ai. Nang ngaran sudah jalan kita pang, kita senasib, Bapa ai. Kita ni jakanya ibarat haya hintalu tu, Bah, pacah sabigi, sakataraan buruk habis ai. Nah, kok aku jua lah kada kawa jua pang handak batinggal, kada kawa jua. Karena aku lawan sampian ni kan ngaran kuitan, kuitan lawan anak ni kada kawa dipisah-pisah. Nah, ngaran sampian ni baik banar urang ajuhan. Kaina kita baangkatan dangsanak haja lah. Wah, bungul banar lah garing. Kaina bapa aku angkat anu kaka tuha aku kaina. Bungul ja lagi kuitan diangkat dangsanak mana lain haja. Ainya tadubul bapa ai. Mana kuitan, mana dangsanak angkat jadikan dubul. Kadada nang lagi nang kaitu rugi, bahujungnya kada enak ai. Kuitan diangkat dangsanak. Amun rugi paraya jua kuitan dan ai. Ah, nang garing mana lain tarus gawian. Ayo nang garing. Nah, aku hanyar ingat lagi di sini. Ah, hanyar aku tapikir anak ai. Napa, Bapak? Ini di bawah pohon Kastubawati anak ai ini. Di sisi, di sini tampat hukuman kawan kita bahari anak ai, ingat lah ikam anak. Siapa, Bapak? Radin Pandu, anak Radin Pandu. Oh, bujur dah Radin Pandu. Oh, ingat ai Bapak ya aku. Ngaran asa lawas banar jua pang aku takawan lawan Radin Pandu tu Bapak ai han. Iya, lagi ini hukumannya di sini lagi samalam tu waktu diikat di pohon Kastubawati anak ai. Ayo lagi kira-kira masih hidup haja jua kah Radin Pandu lagi ai. Wah, bunyi sayup-sayup aku mandangar suara urang lihat. Itu suara siapa? Kayanya aku kanal pang lawan itu suara. Nah, Nala Garing, coba pang ku kiau ya Nala Garing ai kalau pina ada haja nih. Ya, ya, Radin Pandu. Sampian siapa? Eh, ada haja sakalinya baliau lah. Nyata sampian lawan ulun pun. Wah, sampian siapa garang? Ulun kanal lawan suara sampian. Cuma ulun kada ingat lawan ngaran sampian. Nah, kada ingat ngaran ulun. Sampian kalaunya kada salah Samar iyalah. Bah, iya banar pun. He, kada lain lagi. Kakang Samar. Pun? Iya, Kakang. Kanapa ikam sampai ke sini, Samar? Ah, ulun ni mambawa kunyuk-kunyuk ke sini ni, anu, mambawa hati nang luka. Iya, Kakang. Jadi ikam datang ke sini, apa nang dibawa, Samar? Mambawa suka kah, tatapi duka kah, Samar? Ini ulun ni mambawa suka ada, duka ada, cuma coba tabanyak dukanya pang sadikit. Iya, Kakang. Kakang Semar, aku handak batakun, Semar. Kayapa kaadaan anak rabiku di Ukir Taru, Kakang? Ah, nya wahini kada nagara Ukir Taru lagi pun, sudah ampih. Ah, manjadi nagara Pandawa pulang. Pamimpinnya wahini ni Nagara Amarta ibu kutanya, pamimpinnya Prabu Dharma Kasuma pun. Siapa itu Dharma Kasuma? Semar, nah, kada ingat lawan Dharma Kasuma. Semar, aku kada tahu lawan Dharma Kasuma. Semar, eh, bujur lah. Ya urang kada tahu pang nih, halus bahari ditinggalakan. Anak sampian pun. Anakku nang mana, Semar? Anang anu bahari nang Radin Puntadewa. Wah, itu anakku, Semar. Lawan Arjuna pang, tahu lah sabanarnya Arjuna lah. Kakang Semar, Arjuna, aku kada tahu jua, Semar. Nah, kada tahu lawan Arjuna jua. Wan Radin Margana pang tahu lah. Nah, Margana itu anakku, Semar. Nah, inya nang babahari haja diingatakan nih, nyar ingat beliau nih. Oh, batis kasasamutan sabalah udah nah. Iya, Semar. Jadi, Samar, tujuan ka sini apa, Samar? Nya tujuan ka sini ni kada apa-apa. Ai, kami ni kunyuk-kunyuk ka sini membawa hati nang luka tadi pang. Iya, Semar. Jadi sekarang kada nagara Ukir Taru lagi lah, Semar. Kada pun nya kada nagara Ukir Taru lagi. Wah, ini menjadi nagara Pandawa pun sudah. Iya, Semar. Itu siapa, Semar? Nah, ini ka masuk kaluarga sampian jua nih, ada belum mangiawakan. Ya, ya, Bang, Bang Adis Ransi Wiradharma. Paman. Ai, sampian ka sini, Bon. Ya, apa-apa ujar sampian, Paman. Ini sampian jangan takutan lah ini lawan ini, ini paninian sampian. Yang mana, Paman? Tuh, nang taikat tuh, nah, itu paninian sampian. Kakang Semar, itu siapa, Semar? Ah, ini kaluarga sampian jua. Ya, apa-apa ja ikam, Semar. Ah, kita istirahat dulu satumat lah. Kita badadarhana dulu istirahat. Ah, ulun handak istirahat satumat dulu, handak minum-minum duluan. Handak mangupi kah duluan. Ya, kita istirahat dulu. Ya, jadi mohon maaf dulu, kita istirahat barataan. Ayo nda kita sambung pulang han. Wassalam adanya dulu.